Karbilo chale song pen media kotel man chupa por teng benan le pat chorolo Allah pini na tuhan pipo si chupan kok malam thegala pela no 14 na ni kang sam 5:30 por ni tum Karbilo chale song klemang pu Sukur Singh hi phan inut mia nakateng kheng pia pot ni tum ningduk chepakang la prangsi lasi lasonak thak Karbeng long long itum council punon mande higher authority tum punon alang tum halason avar saipi ke choklem chodam business hin punon avar saipi pamon de itum Karbi tum lanso si khojilang ke dam tang boka jalong tame itum taxation department marang sodam lo non he jong tame aprang ke dam tang songlong claim mang phu tame la solang ong bojalong phutang lo lasi ni tum ben Karbilo chole song pen mangke si ningduk lo lasi ki wang jilang ani alang tum han action and e poden tum lanso si kache song bang ingtang rak ben kache song bang padok pon thuji lalo ni te men question ni pon kang tungge Jorol aprangsi piniladak media court itum piniladak difu Karbilo chale song sa hemlong napote bokpen so news coverage ang enapot prangsi ni tuman jorol aprangsi pininitum kanije kang tungo bang lalo nilitum Karbilo chale song difu regional committee no claim bang pu Sukur Singh hi aphan inut otlang no mate aphu kawe mate itum Karbi anti Karbi amone ilitum Karbi mate ituma korte aphan nang thu pilulut nang thu pisaksa ka bang kala prangsi ke ningduk chepaklang lo lasi nilitum Karbilo chale asong bang ke nilitum ke straight forward sidon alam ning jepo ilitum abatai Karbi akhai ke phok ilitum chechak veronelo ako chechak chelo puji ako pinilitum ngunit tumke kopilo pita social media long si pine lapuson claim ji puchepaklang la si nilitum thang committee munit si kisung ke follow pot nilitum ang deng pensi nilitum arlo pen tum chiwa chi sai pensi ka tuk we action na nilitum claim pon bom dam pom bom ji hala song mong along tame nituma demand ka che place along tame nilitum memorandum alo tame party dami hala so memorandum ki pi alo along pen nilitum ki akemang nitum chunche det polotang te hala da kalong bangke nilitum Karbilo chale asong pen ke kece song bangke pangtang rakji pusi pula so kece pangtang rak ke nitum nane dhana dodam ji pala nitum neji dam delo don ke nilitum nane ekdom muni han thainam ta thairam group nitum na song claim kilo non ke nitum pisi ki claim ji man nitum arlo pensi claim i bt pensi claim ji ako la so kece song ke nitum difu regional committee phansi muni da phansi nitum KSA mane Karbi phansi nitum la poson ke claim hai lo bade mon pi kapre ka banda hai popotsi nitum la so kece song bang ke nitum ke inton telo la si nitum demand bang ke lalo pinila so media long tame kadu kave Karbi ang long arat do an tame mang panapar judulo nang na pachini dulo nang trading license lalang ok abochar difue plan long bangke trading license abangke la parok aso panke difue plan jutu difu municipal la difu town committee la so board do an pen ward number 1 to ward number 14 la so do an abangke nitu mangke ki pu bangke take trading license abangke mia panke lang okira bangke pilong lelo ako dani ki pi thek long lo putante nilitum jongjong Karbilo chale asong ban sikache song dame paklang ji la pen jongjong dame nitum kasai hem long mandet putame nitum ayat don ke ayat dalam dan nitum media long taning tu telo nitum kesi hin ben nitum haso ke paklang doji la si nitum non pulo taxation department mana chuneng rilo pini Karbi Anglong autonomous council man chuneng rilo with dues request itum Karbi Anglong peace wanangji pulo tangte hala so peace along bangke nitum Karbilo chale asong kisumana demand charter do haso demand charter teng benapa chunonon aprangsi bangke lalo ilitum kengsang aso matela ilitum lalang ok abojara long bangke kaprek ilitum akhai pen kali la pen ilitum juntu tribal kali bang apan ke itum ke kapre ka phange itum ke trading license pilong lelo mati TTP tame temporary trading permit tame pilong lelo itum thangam ni sidolong lap nang po la pen secondary bang ke lalo ladak difu lompang somchom atum imtang Karbi hansi chiong itung Karbi atum ilitum akhaya phan nona sona pasung ke kopi porlo podang adim aklong ke chakapot la so dem aklong ke chaka bangke intonang po pusi dilipu intung la si la so list ke doa toma phan tame itum prabjin betame la to Karbi atum matela itum akhai tum lisi pitum cancel lap nang po la momchai doan na phan tame cancel lap nang po la pen la cancel si polutang te nilitum Karbilo chali asong pen kache song pangtang rak doji la si apora teng pen nilitum Land and Revenue Secretary long na paleji juntu la Karbi atum
jun tu lai me thanga khai tum la kapre ka khai phan mate la mia khai phan list ki pi ala pot kuri chi cancel lang po amenang chi cancel ta me land review department to ben cancel lang po la be cancel si pulo tante nili tum hin ben me ke chi song pen me paklang pon bom pu pusil tuhan lam thin nang than nun lo la pen eson do tu lang ili tum dak abatai lo kisung ke po abatai lo la sikatu ka ve karbi lo chali asong ahin bena chuneng ri lo pini nilitum karbi lo chali asong pono katu ko tame karbi ang autonomous council pa tame boridun bom lo lasi alang li sukur siging hi aphan pustame ilitum katu ka ve karbi ara tame anamang no tame hir chume hang pilonang alang mesen pen alang okpran katu ko ve alang li prapchin pen alang recori pen ilitum katu ka ve karbi ang long ko chiwan tu pen ilitum alang li pandame doan dame ke cerap ka chito dunji la pen ahir chume ki pidunji pansi katu ko ve karbi ang long ra pandame chonen ripon lo nang lito mahin penap nona mat ke napang dak dela nona mat ke nilitum kali bozar impu petame penap nilitum karbilo chale song differential kubitiam ni sike polo pot nilituhin pename kapre ka chesong do tuilang tam nilitum nona pang dak delang mo por teng lobdang ti chidi pon po tu ka ve mat ke litum bang khai putam litum mang kenon ke strategic la polisia teng besi litum mang katu ke tame claim nang jia pot non pot kuri ke litum katu ka ve ben pang rong rapet pulutang te litum tai khai dame ke chan o kalilang pot litum daja kong pop teji la si litum step by step pelen teng pon bom na tame non karbi tum da make prang lo because this is the era of entrepreneur la si katu ka ve tame tum karbi lo chale song pen dang lo katu ka ve song tum tame la song sining hang lo je karbi tum tame mat emithang khai di khilonjia tum tame adak business choklem lang po bipar choklem lang po itum kereng awar saya velo yara velo la silason pe situm angdeng pen itum klepon bom dam pon bom nang litum media ko ting jirum ta katu we itum sipet sidolo pot ningi bithang lam ve non litum lang oklong odlo lang ok non itum ni matha bang lang ok det kello lang oklo la pen broiler tame bene okejor an okela di la haya ason ke nitum non chingki po la pen chethan pon po sipulo la sila so memorandum teng sili tum ta claim nam po la so memorandum charter teng si chunang po simen nang thanun el already la so memorandum teng a charter pen chunchi protan te hala bange ka chi song bangke paprek pon bom po sinili tum bangke nang to hanang anno na chethan non no sukur sing nti non kisu ko to da condition ko a condition na bangke la pulo ame ke paramre lang athem non het lang pot sitame ete ni alam ke lang li ningji on lo ning charong lo an katu ko be karbiang long arat sa hirjome ki pilo pot alang li tame pejo pen recori pon bom la pen open isi ni fake news ki paklang do alang li chewo et lo tang ho la sona video lo tang ho pola ke totally chobayalam alang li danon anta difu Guwahati Medical College long situ alang li alang okpran dami alang ci require pon bom lo posinang li tohan tami media thino tame lam thinang thanun tulo ini nang yang kali la so putha ka bang kanili tum difu regional committee jongjung bang ke pinili tum lada kisuman kachingwai do ko pisi ke claim poning ma koson ponjima la pen central executive committee tum si pinila dak meeting long bang chitong nulong lo la pen nili tum mangala dak nili tum takatu ko be head branch do an la pen branch do an la pen itum la difu regional claim bang pu do an sin itum pinila dak sai hemo itum da meeting do lo meeting do penit ma koson si itum step deng ponjima la pen la so kachisong ma koson si itum plutut de jima aba taiwan kachisong tame ili tum plutut da son si teglong lo chisong na ka son si teglong lo tame non am du ke chisong bang plutut de dang pu bang sin itum pui la sikatu ka be tame media ko ting jir kono karbiang lon arat tame non am bang itum bai su khak male ka chisong ni da ki chuni ta kali la si itum koson na system ben si itum chisong ni ma koson si pachun jima hala so ang deng hoi lang kon pa meka pen si itum chisong por apelo nang pasinili mira thino tame an chothan la pen an choning ridun lo